Tidalonjezana kuti wiki ino tiyambapo kufotokoza zokhudza gawo la mashia kumbali ya shiriki ad-du'a, chifukwa tili pa ashiriki ad-du'a. Ndipo tidapereka mitundu ya madu'a awiri, kuti pali du'a il-mas'ala imene munthu umapempha chilichonsecho chimene ukufuna kwa Allah subhanahu wa ta'ala muzimene sungampemphe munthu. Chitsanzo kupempha chitetezo, kupempha banja, kupempha nzeru ndi zina zimene munthu amafuna mu moyo wake wa pano pa dziko lapansi. Komanso kumpemphanso Allah subhanahu wa ta'ala za chitetezo cha mayesero ndi mavuto am'manda, ndi kumpemphanso Allah subhanahu wa ta'ala za chitetezo tsiku la chiweruzo. Ndipo pali ad-du'a al-ibada, dua kumbali ya ibada yomwe tikoza kunena kuti ndi dua imene munthu amapanga pomukumbukira Allah subhanahu wa ta'ala, ndi gawo la dhikri, monga kunena Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yarji'u salam. Imeneyo ndi dua koma munthu akungomukweza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo tidapereka maayati kuti dua ndi ntchito yomuchitira Allah yekha basi. Aliyense amene angachite dua kucholengedwa cha Allah amene wapanga shiriki. Ndiye tikufuna tione shiriki yomwe mashia amapanga, chifukwa anthu ambiri mwina amaona ngati kuti akamva zinthu zimene zili zachilendo mu Chisilamu, zimene sanayambe azimvapo agogo awo akunena, ndiye kuti zimenezo ndi za mashia. Mtumiki samapanga dua pakutha pa swala, zimenezo ndi za mashia. Mtumiki sadanene kuti chikofia ndi sunna, zimenezo ndi za mashia. Mtumiki samanena la ilaha illa Allah popita kumanda, ndiye musapange zimenezo, awa ni mashia. Kodi mashia ndi ndani? Chifukwa mashia ambiri sakuwadziwa. Nkutheka kuti amene amayankhula kuti izi za mashia amakhalanso akuchita za mashiazo koma sakutani, asakuzindikira. Ndiye choyambirira, mashia ndi gulu limene lidagalukira mu Chisilamu. Mashia ndi gulu limene lidagalukira mu Chisilamu. Iwowa ali magulu okwanira angapo. Tikaona mu buku lina limene Mir Bakir ad-Damad akulifotokoza, adanena kuti magulu onse omwe adachulidwa mu hadithi ya mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam ijanena kuti sataftariqu ummati ala 73 firqa, umma wanga udzagawanikana mu magulu okwanira 73. Akuti magulu onsewa akukama za mashia. Ndipo lomwe lili lopambana kwambiri limene akulinena kuti gulu limene lili mansurin, limene lili ndi anthu opambana, akuti ndi gulu la imamiyya limene limatsatira maimamu. Uyu ndi mmodzi wa mashia yemwe dzina lake lenileni ndi Baqir ibn Muhammad al-Istarbadi, yemwe mashia ndithu amamudziwa bwino, ni mmodzi mwa mashehe yawo kumeneko. Ndiye akunena kuti mashia anagawana magulu okwanira 73, ndipo gulu lawo lopambana kwambiri ndi limene likutchedwa kuti la imamiyya. Tikaona mu kufotokoza kwa al-Makrizi, tikabwera mu buku la al-Khittat, mmene mwakunena kuti magulu a mashia adadutsa 300. Ash-Shihristani mu al-Milal wan-Nihal akufotokoza kuti marawafidha, ili ndi dzina lina limene mashia amachuka nalo, amagawidwa magulu okwanira asanu. Pali gulu loyamba limene machita kuti al-Kaisaniyya, gulu loyamba al-Kaisaniyya. Gulu lachiwiri ndi az-Zaidiyya, ndipo gulu lachitatu ndi Imamiyya.
gulu lachinayi ndi al-Ghaliya, ndipo gulu lomaliza ndi Ismailiya. Magulu 5 amenewa ndi amene amanga chishia pa dziko lapansi pano. Ndiye tiona kuti posonkhanitsa magulu onse amene akunenedwa amashia, tipeza kuti magulu akuluakulu alipo okwanira ngati 5. Ndiye mugulu limene lila mashia muli gulu lotchedwa Imamiyya. Gulu limeneli limatsatira maimamu 12 amene akuchokera ku banja la Ali, kuyambira pa Ali mpaka na kufikira pa zidzukulu zake. Amatsatira maimamu okwanira ngati 12, ndipo maimamu 12 amene wawa ndi kuyambira Ali mpaka na kufikira pa zidzukulu zake. Akunena kuti Chisilamu cholondola chenicheni chidayenda munjira iti, chidayenda munjira imeneyi. Tanthauza kuti chidayenda munjira ya maimamu basi. Chidayenda munjira chani? Ya maimamu. Ndiye maimamu amene awoyamba ndi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, amene anali sahabiyu. Kenako mwana wake Hasan yemweso anali sahabi. Kenako ndikudzabwera mwana wake Husain amene analinso sahabi. Kuchoka pa Husain ndi pamene pakubwera ana ake ndi zidzukulu zake. Husaini anali ndi mwana dzina lake Ali, ndiye amene akuti anakhalanso imamu. Kenako imamu namba 5 anali mwana wa Ali ibn Husain yemwe ni Muhammad ibn Ali. Ndipo Muhammad ibn Ali anabereka mwana dzina lake Jaafar ibn Muhammad, nayenso anakhala imamu. Jaafar anabereka mwana dzina lake Musa, nayenso Musa anakhala imamu wa namba 7. Ndipo Musa ibn Jaafar anabereka mwana dzina lake Ali ibn Musa, amene anakhala imamu wa namba 8. Ndipo Ali ibn Musa anabereka mwana dzina lake Muhammad ibn Ali ibn Musa, amene adali imamu wa namba 9. Kuchoka pamenepo Muhammad ibn Ali ibn Musa anabereka mwana dzina lake Ali ibn Muhammad, amene yonso anakhala imamu. Ndipo uyu Ali ibn Muhammad anabereka mwana dzina lake Hasan ibn Ali ibn Muhammad, anakhala imamu yemwe adali wa namba 11. Ndipo imamu yemwe watsala amene akumudikira iwowa ndi Muhammad al-Mahdi, ameneyu ndi amene iwowa amamuyembekezera, kunena kuti ndi imamu yemwe akudzabwera kuchokera ku Ahlul Bait. Ndipo ifeyonso ngati amene tikutsatira sunna, ahli sunna wal jamaa, timakhulupirira kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adafotokoza za khalifa omalizira amene adzatsogolere asilamu molungama, adzabwera ndipo dzina lake ndi Imamu Mahdi. Koma zimene mashia amafotokoza zokhudza imamu ameneyu ndi zimene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adafotokoza zokhudza Imam Mahdi zimasembana. Za mashia zimayenda njira ina, za mtumiki zimayenda njira ina. Chifukwa kuchokera mu chikhulupiriro china cha Yowa akunena kuti imamu amene akadzabwera adzadzutsa Aisha radhiyallahu anha, adzadzutsa Abu Bakari komanso Umari ndi kuwapatsa chilango. Zimene zili zosembana kwambiri ndi chikhulupiriro cha ahli sunna wal jamaa. Ndiye ife sitikufuna kwambiri kupita kumeneko, kwambiri ife tikufuna kubwera kuti kodi maimamu amene wawa, anthu amene tawachulawa, mashia amawatenga kuti ndi ndani? Mashia adawatenga maimamu amene wawa kukhala opambana kwambiri kuposa atumiki onse, posakala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pali mawu amene tikuwapeza mu Al-Anwari An-Nu'maniyya mu volume 1 pa tsamba 31. Pamene papa pali mawu amene akufotokoza kuti wallahi Ali ibn Abi Talib akufotokoza kuti wallahi, kapena kuti ndikulumbira mwa Allah subhanahu wa ta'ala, mumvetwe Ali ndi sahabiyu adali wotsatira wanda wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amene munthawi yomwe mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam amalandira utumiki Ali anali ndi zaka zochepa 10.
kapena 9 ali ndi zaka zochepa kwambiri. Ndipo mmene Ali amabadwa mtumiki ali ndi zaka kandi 30 kapena 29. Koma ndithu Ali mmene mtumiki amabadwa Ali kunalibeko. Ali ibn Abi Talib mmene mtumiki amabadwa Ali kunalibeko. Mtumiki ali ndi zaka 20 Ali ibn Abi Talib kunalibeko. Pamene mtumiki ankakwatira Khadija binti Khuwailid Ali kunalibeko. Mmene Ali amabadwa mtumiki atakwatira kale ndani Khadija binti Khuwailid akukhala naye limodzi. Ndiye iyeyo akutero mu hadithi yawoyo kuti anayankhula mawu onena kuti chani ndikulumbira mwa Allah ndidali limodzi ndi Abrahamu mu moto omwe adaponyedwa. Tikudziwa nkhani ya Abrahamu kuti Abrahamu ataphwanya mafano aja bambo ake pamodzi ndi mudzi umenewo anthu amapembedza mafano ndiye adankozera chiwembu Abrahamu pokoleza moto ndikumponyera mmene mwa Abrahamu. Ndiye Ali akunena kuti ndidali limodzi ndi Abrahamu mu moto umenewu umene Abrahamu adaponyedwa mmenemo, ndipo ineyo ndi amene ndidawupanga moto kuti uzizire. Kusonyeza kuti Ali akuti akuziyankhula kuti adalipobe mtumiki asanabadwe. Zimene afuna kutanthauza pamenepo chifukwa nthawi ya Abrahamu inali yakale kwambiri. Ndiye Mose asanabadwe, Isa ibn Maryam asanabadwe, akuti Ali ibn Abi Talib anali moyo. Anali limodzi ndi Abrahamu muchani mu moto pa nthawi imene Abrahamu adaponyedwa mu moto umenewo. Ndiye akupitiriza akunena kuti ndidalinso limodzi ndi Nowa mu chombo chake, ndipo ndine amene ndidachipangitsa chombocho kuti chisamire. Kusonyeza kuti even Abrahamu asanabadwe mu nthawi ya Nowa akuti Ali ibn Abi Talib analipo mukuyankhula kwawo. Ndipo akufotokozanso Aliyo mu hadithi imeneyo kuti ndidalinso limodzi ndi Mose pa nthawi yomwe adali pano pa dunia, ndipo ndidamuphunzitsa iyeyo Moseyo chipangano chakale. Akuti Mose alayhi salamu at-Taurati yomwe Allah subhanahu wa ta'ala adamutumizira ijayo, si Allah amene ankamphunzitsa Mose yoyayi, koma adali ndani Ali kumuphunzitsa Mose chani at-Taurati. Ndakufotokozanso kuti ndidampangitsa Yesu kuyankhula ali mchikuta, chifukwa tikudziwa kuti chodabwitsa choyambirira chimene Isa ibn Maryam Yesu mwana wa Maria adachita ndi kuyankhula ali mchikuta. Pamene Allah subhanahu wa ta'ala tikabwera mu sura Maryam, pamene Allah subhanahu wa ta'ala adamuuza Maryam kuti iweyo lero lino usale, ndipo munthu wina aliyense akakufunsa zokhuza mwanayu iweyo zingowalozera basi. Ndiye atachoka malo amene adachirirawo Maryam ndikupita ku mzinda ku Jerusalem, anthu adayamba kumunena ya ukhta Harun, iwe mlongo wake wa Aaron, bambo wako sanali munthu amene adali wochita zoyipa, komanso mayi wako sadali munthu wachiwerewere. Ndifa chani iweyo ukubwera kuno ni mwana pamene iweyo ndiwe mkazi wosatani wosakwatiwa, wapanga chiwerewere iwe. Ndiye Maryam fa asharat ilayhi, sada yankhule kalikonse koma adangolozera kwa iyeyo Yesu. Ndipo Yesu adayamba kuyankhula, inni abidullahi, ine ndine kapolo wandani wa Allah, atani alkitaba wa ja'alani nabiyya, Allah wandipatsa buku limene lili al-Injil, ndipo wandipanga ine kukhala chani mtumiki. Ndiye akunena kuti amene adapangitsa Yesu yokuti ayankhule sadali Allah komanda Ali. Ndiye akufotokozanso kunena kuti Ali akuti adalinso limodzi ndi Yosefe mu chitsime chimene adaponyedwa chicha, ndipo adamuteteza Yosefe ku chiwembu cha abale yake. Ndipo akunena kuti adalinso naye limodzi Solomoni pa mkeka umene iyeyu ankayendera ndi mphepo uja, chifukwa Sulaimana amati akakhala pa kapeti yake Allah subhanahu wa ta'ala amatha kumunyamula amene ali pa kapeti mo kumuyendetsa ndi mphepo kukafika malo ena. Ndiye chidule chake pa nkhani imene nchonena kuti akumukweza kwambiri Ali ibn Abi Talib
mpaka nakufika pomayankhula ziti zimenezi. Ndiye pachifukwa chonena kuti maimamu amene wawa adawakweza kuwapatsa zosawayenerera, kuwapatsa makwalitezi amene ali ndi Allah yekha basi, iwowa pamafika pomatani pomapanga madua kwa iwowo. Muone kumene zimachokera, zimachokera kutali. Sikuti amangofika kumapanga dua. Ngati Mkristo amampempha Yesu amakhala kuti achokera kutali. Kutali kwake kuti akumunena kuti Yesu amachiza otani odwala, akumanena kuti Yesu amachiza akhungu kumaona, kumanena kuti Yesu adaukitsa wakufa, kumanena kuti Yesu amachulukitsa yani chakudya. Koma Yesuyo akunena kuti izizi ndikuchita biidhnillah, kudzera mu chilolezo cha ndani cha Allah. Ndiye pachifukwa Kristo amachotsa mawu oti biidhnillah, ndikungopanga Yesu ngati kuti izizi amachita mwa yekha, iwaja amamukweza kwambiri ndikumampempha. Chifukwa adampatsa Yesu zimene zili zosamuyenera Yesu, zimene zili zomuyenera Allah subhanahu wa ta'ala. Kumanena kuti ndi ndani amene anabadwapo popanda bambo, kumayiwala kuti Adam alayhi salam analibe bambo analibe mayi. Ndiye naonso adawapanga awawa ajatawatchula aja kukhala anthu otani olemekezeka kwambiri. Ndiye pachifukwa ichi tizindikire kuti mashia ndi anthu amene adalumpha malire kwambiri pa nkhani yokhudza masahaba, matabi'ina wa man tabi'ahum, kapena kuti ali Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Adalumpha malire kwambiri pa banja la mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Tikabwera mukuyankhula kwake Al-Kulaini ni mmodzi wa mashia amene adalemba buku lochedwa Al-Kafi. Buku limene ndi buku la maahadith, buku lochedwa chani Al-Kafi. Ndiye mmene mumuli hadithi yomwe ikuchokera kwa Abu Muhammad ibn Basir, yemwe akufotokoza kuti Abu Abdillahi, tikabwerera pa mndandanda wa mashia paja amene akwanena kuti maimamu awo, pa mndandanda wawo wonena kuti maimamu, Abu Abdillahi ndi Ja'far ibn Muhammad. Ndiye akunena kuti Ja'far ibn Muhammad amene ali Abu Abdillahi adati, inna indana ilma, nditudi ifeyo maimamufe tili ndi ilmu makana yazomwe zidalipo, komanso wa ilma mahu kainun ila an taquma as-sa'a, tiliso ndi uzindikiri wa zinthu zomwe zidzachitike kutsogoloku kufikira tsiku lachani la chiweruzo. Ndiye mawu ngati amene wawa onena kuti munthu wamba ngati uyuyu akuti akudziwa zimene zidalipo iye asanabadwe kuyambira pa Adam, komanso akudziwa zimene zidzakhalepo mpaka na tsiku la chiweruzo. Kuzindikira kumeneko ndi kwanda ndi kwa Allah tu basi, ndi kwa Allah. Chifukwa Allah subhanahu wa ta'ala ndi amene akudziwa zakutsogolo, chifukwa adalemba china chilichonse. Inna Allaha rabbul izzati wal jalal kataba maqadir kulla shay'in fi lawhin mahfuz qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana. Nditudi Allah subhanahu wa ta'ala adalemba maqadir, qadari ya chindu china chilichonse chimene yeyo adachilenga, adachilemberatu asanalenge kumwamba ndi dziko lapansi mu zaka zokwanira 50,000. Kusonyeza kuti dziko lisanalengedwe, kumwamba kusanalengedwe, panadutsa zaka zokwanira 50,000. Ndiye zaka zokwanira 50,000 zimene zizi Allah adali atalemberatu zimene yeyo adzachite kutsogolo mpaka na kufikira chane, kufikira tsiku la chiweruzo. Tikabwera mu hadithi ina mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akunena kuti Allah subhanahu wa ta'ala awwalu shay, chintu choyambirira kuchilenga ndi alqalam, cholembera. Faqala lahu, ndi Allah adachiyankhula cholembera chichi, uktubu, lemba. Ndiye cholembera chinati rabbi wa madha aktub, ndilembe chani? Allah subhanahu wa ta'ala ati maqadira kulla shay'in ila
an taquma as-saa. Ulembe china chilichonse chimene chidzachitike mpaka nakufikira chani tsiku la chiweruzo. Kusenzera amene akudziwa za kutsogolo ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye apa uyuyu akumunamizira Abu Abdullah, si zimene anayankhula iyani. Mundimvetsetse. Abu Abdullah adali munthu olungama, ndipo adali munthu mmodzi yemwe adali pa aqidatu sahiha, adali pa aqida yotani yolondola, sadali mushriki. Koma awawa akumpanga kuti yeye adali ndani mushriki. Chifukwa munthu kunena kuti akudziwa za mawa, munthu amene ni mushriki, ni munthu omphatikizira Allah ndi china chake. Ndiye kuti akumpanga kuti wodziwaso zina za mawa pambali pa Allah aliponso wina kumazinena kuti iye. Ndiye Abu Abdullah sada yankhule izi koma adamunamizira. Ndiye mukumunamizira kwawo kwa kunena kuti iwowo maimamu kuyambira Ali mpaka na kufikira pa Imam Mahdi amadziwa zimene zidachitika mbuyo zonse, komanso akudziwa zonse zimene zidzachitike kutsogolo mpaka na kufikira tsiku la chani la chiweruzo. Ndiye muona kuti kudzera mu zinthu izizi anthu ngati awawa sangalephere kuwapempha. Mashia sangaponye kutani kuwapempha chifukwa chani? Chifukwa chanena kuti awapatsa zinthu zimene zili zosayenera. Nde ngati mukumpatsa munthu wina wake kuti amadziwa za kutsogolo, Allah alipati pamene palibe anchotsapo. Ndiye kupita kumanda munthu ngati amene nikumakapempha kwa iwo zikhala zolondola tuka. Ifaka amapita kumanda kwa anthu ngati amene wandu kumakatani ndikumakapempha. Ndipo akufotokozaso Jaafar mukuyankhula kwina tikabwera mu hadithi yawo imene kupezekaso mu Al-Kafi momwemo Kitabul Hujja babu 47 kapena kuti gawo 47 hadithi yoyambireni yeni menemo mulimawo amene Abu Abdullah alayhi salam akunena kuti ayu imamin aliyense mwa imamu ma yusibuhu wa ila ma yasiru, yemwe sadziwa zomwe zitamuchitikire komanso nyengo zomwe atadutse, falaisa dhalika bihujjatin lillahi ala khalqihi, ameneyo sali ndi mphamvu kapena kuti sali woyenera kukhala ndi uyang'aniri umene Allah subhanahu wa ta'ala amapereka pa zolengedwa zake. Kutanthauza kuti iwowa mashia amene ali aimamia amawatenga kuti maimamu ali ndi mphamvu zoyang'anira chani dziko lapansi m'malo mwa Allah, ngati mene amapangira soda akhristu kuti Yesu ali ndi mphamvu, Mzimu Woyera ali ndi mphamvu zofanana ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Mukampembeza Yesu chimodzimodzinso mupembedza ndani? Mulungu. Ndi zimene amapanga so mashia. Mukampempha imamu ndi chimodzimodzinso mupembedza ndani? Allah. This is why amapita ku Najaf kumene kunayikidwa Ali ibn Abi Talib, kapena ku Kalbara kumene kunayikidwa Al-Husayn, ndikumakapanga dua pamandawo. Amapempha ndithu ya Husayn aghithni, ya Ali madad, amapempha ndithu. Ndiye lero lino munthu amene akunena kuti pakutha pa swala palibe kupanga dua, kupatulapo dua al-ibada, dua yomwe mukweza Allah ponena kuti Allahumma anta salam wa minka salam. Komanso munthu akamaliza swala asakweze manja ndikumapempha Allah, adzingopanga mazikiri. Pamene potapanga za chishia tinenede kuti ndife mashia tikubweretsa za chilendo mu dini, kunena kuti kuchisilamu kulibe kuchezera usiku umodzi wokha. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama ya'takif, adapanga i'tikaf fil 10 al-awakhir min Ramadan, umasiku 10 umalizira mwezi wa Ramadan. Ndiye ife tukuzane anthu kuti tipange i'tikafu zochezera pa 27 zithe pamene potabweretsa chishia. Akazi kuonetsa gawo la mapazi yanu kapena mapazi yanu kuonetsa pamene pomaonetsa gawo limodzi la maliseche. Choncho akazi muzibisa mapazi povala masoko kapena kuvala chinthu chachitali pamene potabweretsa za chishia. Ndiye anthu amayankhula zimene alibe nazo zindikiro zokhudza ndani mashia, ndikumawapangaso support mashia wasakutani asakudziwa. Ndi zimene zikuchitika mu nthawi ino. Fa mashia ndandonyasisitsa kwambiri. Shia kumayankhula za Abu Bakari ndikumamuchemelera pamene tipapangira muja munomo, ndikumayankhula Aisha radhiyallahu anha qalat. Mshia akayankhula zokuza Aisha zabwino,
pamene Shia akamalowa munthu kuchishia, wallahi shahada yawo amatukwana Abubakar, amatukwana Umar, amatukwana Uthman, amatukwana Aisha, amatukwana Hafsa, ndikunena kuti hum fi nnari, anthu amene wali kumoto. Mashia nde anthu pena pake tisamango yankhula zinthu mopanda uzindikiri. Tisamango yankhula zinthu mopanda chani? Uzindikiri. Izi tikuyankhulazi ndi zimene zili kuchishiyako zomwe anthu samazidziwa. Kutera ku izizi simukapeza ena akakuyankhula zokhudza kuchishiyako izizi. Zimene azingoyankhula ndizonena kuti Saudi mwakuti, Saudi mwakuti. Ndi zimene amayankhula. Why? Chifukwa chonena kuti Saudiyo imafotokoza atu izizi zimene tikufotokoza apazi. Kutera ku ineyo ngati angamverere zindi kuyankhulazi, andipatsa dzina kuti ndani? Wahabi. Mashia andipatsa dzina kuti Wahabi chifukwa amene anathana nawo pa nkhani imeneyi ndeni ndani? Muhammad ibn Abdul Wahhab. Fana alankhula nkhani yonse bwino yokhudza ibada. Anafotokoza bwino kwambiri rahimahullahu nkhani yokhudza shiriki. Ndiye ngati kutsatira tauhidi imeneli yolondola, osati tauhidi imeneyo amainena yomakapempha anthu kumanda, titapatsidwe dzina la Wahabi inu livomereni. Ngati kuli kutsatira al-aqidatu sahiha yomupempha Allah subhanahu wa ta'ala yekha, tipatsidwe mayina kuti inu masalafi, mawahabi, inu zimenezo zivomereni, chifukwa ndi zabwino kwa inu. Kusiyana ndi kuti inu munenedwe kuti muli pa haki koma mukupita kumanda ni umakatani ndi kumakapempha anthu amene amwalira. Mmene amapangira masufi ndi awa amene tikuwatchula pa Mashia. Ndiye kuli bwino kuti nakutchuleni dzina la Wahabi, kaya kutchulani kuti Salafi, kaya kutchulani monyoza muli monsemo. Koma dziwani kuti akadzatchula munthu ne kukutchulani dzina limene lili, muzadziwe zoti inu muli pachani? Pa haki. Chifukwa chani? Chifukwa amene akuanena kuti mawahabiwo ndi anthu amene sapembedza mizimu. Amene akuacha kuti mawahabiwo sapembedza maswahaba awawa, samapembedza mtumiki, amapembedza ndani? Allah yekha basi. Ndipo Qur'ani kulozera kwa inu ndine kuti timpembedze ndani? Allah. Ndipo Allah kuyankhula mu Qur'ani mwakunena kuti timpemphe ndani? Iye yekha basi. Ndiye kupatsidwa dzina limenelo musadandaule. Kapena ena ake nkumakuza kuti amene acha kuphunzitsani za chiwahabi inu musadandaule. Chifukwa chani? Amene afuna kuti inuyo mugwere mukulakwika kwambiri, muzikapanga zinthu zimene mtumiki ndi maswahaba ake sana tani? Sana chita. Ndiye tikuwatchula apapa Mashia ma ahadithi hawo. Tikabwera mu Al-Kafi momwemu muli hadithi. Tikabwera mu kitabu Al-Hujja babu ya chitatu, kapena kuti gawo la chitatu, hadithi namba 2. Menemu Hasan ibn Abbas akuti Adamu funsapo Imam Ar-Ridha. Adamu funsapo Imam Ar-Ridha mukalata motere. Kunena kuti kodi ma farqu baina ar-rasuli wan-nabiyyi wal-imam. Kodi pali kusiyana kwanji pakati pa ar-rasul mtumiki, wan-nabiyyi neneri, wal-imam komanso mtsogoleri. Fakataba au qala, ndiye adalemba kapena adayankhula kunena kuti anna ar-rasula, ndithudi tikamati mtumiki, alladhi yunzalu alayhi Jibrailu fayarahu wa yasma'u kalamahu wa yunzalu alayhi alwahyu. Tikamati mtumiki ni munthu amene Jibrilu amabwera kwa iyeyo, ndipo amamuona Jibriluyo ndikumamumva mawu ake, ndipo amamubweretsera Jibrilu uja munthuyu alwahyu. Wa rubbama raa fi manamihi nahwa ru'ya Ibrahim alayhi salam. Ndiye akupereka chitsanzo kuti ngati mmene zilili pa mngelo amene mneneri Abraham, amene mtumiki Abraham, yemwe amabwera kwa iyeyo Jibrilu, koma anambwerera ngati maonekedwe a munthu, komanso amatha kumambwereranso kutulo kumaloto ndikumamulotetsa ngati mmene anamulotetsera zokhudza kuti akamuzinge mwana wake ndani? Ismail. Ndiye amene ndi mtumiki, anapatsidwa alwahyi, suhufi. Ibrahim analandira suhuf. Ndiye akupereka chitsanzo chimenecho. Wan nabiyyu, tsopano mneneri
rubbama sami'a al-kalam wa rubbama ra'aya ash-shakhs wa lam yasma'. Adali munthu amene amamva mawu amene ali mawu a Jibril, ndipo amatha kungoona maonekedwe a Jibril, osamuona Jibril yemene amaonekera, komanso osamumva kumene, yani kuti osamumva Jibril mawu ake amene amakhalira. Mwachidule annabii ndi uyo amene sanalandire wahayi, sanalandire chivumbulutso ngati buku, koma amatha kumalotetsedwa kapena kumayankhulidwa ndi Jibril osamutani, osamuona. Ndakunena kuti wal imamu, tsopano imamu huwa alladhi yasma'u al-kalam, ndi uyo amene amangomva mawu a Jibril wala yara ash-shakhs, koma osamuona Jibril. Izi zikusonyeza kuti ngakhale pano pati kuyankhula pano eti ngati tanthauzo lili limeneli, maimamu awo achishiyawo akuti amamumva Jibril koma samatani, samamuona. Ndipo awawo amene taachula wa Ali ibn Abi Talib ndi tanthauzo lawoli kutheka kuti amamumva ndani? Jibril. Kumamumva Jibril akuyankhula koma osamuona. Kusonyeza kuti pameneponso tu ampatsa imamu gawo la chani? La utumiki. Chifukwa Allah akuyankhula kunena kuti Allah samayankhula kwa munthu kupatulapo kuti akhale kuti amuvumbulutsira chani? Chivumbulutso. Ndipo ayankhula naye kudzera mchani? Min wara'i hijab, muchochinga. Ngati imene anayankhulira Allah kwa Musa alayhi salam, komanso kwa mtumiki sallallahu alayhi wasallam, komanso kwa Abraham alayhi salam, komanso kwa Nuhu alayhi salam, ndiye na mugulu la atumiki amene ali ulul azmi minar rusul, Isa ibn Maryam. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala sayankhula kwa munthu kupatulapo kudzera mwa Jibril, ngati ampatsa chani? Utumiki kudzera mwa ndani? Mwa Jibril. Yemwe amakamuyankhula munthu uja zimene Allah wafuna kuti atani? Ayankhule. Kusonyeza kuti yemwe Allah amakhala kuti akuyankhulana naye ndiye kayo yemwe wamusankha kuti akhale mtumiki kapena ndani? Mneneri. Ndiye Jibril samabwera kwa munthu kupatulapo biidhnillah, muchilamulo cha ndani? Cha Allah. Ndiye ngati Jibril amayankhula kwa imamu, kusonyeza kuti imamu yonse ni ndani? Ni mtumiki. Ifake mudzaone kuti amawakweza china Aliwo kuti analiso gawo la ndani? La mneneri. Chifukwa ababa kusiyana kwake ndikotani pamene. So sewa akuva zimene Jibril akuyankhula. Ndiye ngati osakuva zimene Jibril akuyankhula ndikuti akulandira cha? Akulandira chivumbulutso kana. Ndifake munthawi inoyi munthu kungonena kuti ine Ambuye andiyankhula, munthu amene ndi kadhab. Mumamva ine Ambuye andilotetsa ndi amandiyankhula kutulo kumwakuti. Kapena ineyo Mulungu andiyankhula mpaka nazikumafika ena mugulazi busa amene akupusitsa dziko lapansi ndikumayimba foni akuti kwa Allah akuti halo ndikukumvana Ambuye, wallahi ndikuyankhula sindikuseka, ndizoona ndithu akumanena kuti akuyankhulana ndi ndani? Ndi Mulungu pa foni. Imagine akuti wina mpaka nakumazichula kuti iyeyo ndi Mulungu busa. Lefe tatenge kuti amene ndi anthu amene ali pa chilungamo. Ndiye ngati awawa akusochera choncho nanga kulili bwanji Mashiya? Ndifake timanena kuti Mashiya ndi Khristu samasiyana eya. Ma ideology zawo ndofanana. Amangovala dzina la Chisilamu mobisalira. Amavala dzina la Chisilamu motani? Mobisalira. Ndipo kubisala kwawo amapanga tukuya, timati taqiya. Chifukwa taqiya ni ruknu min arkani al-islamihim. Dinsanamira munsanamira za Chisilamu chawo Mashiya. Fa munthu opanda kugwiritsira ntchito tukuya mugula Mashiya amene si Shia. Amabisa chikhulupiriro chake. Simungamudziwe iya. Simungamudziwe. Amata kumakudzalani njere za chikayiko mumtima mwanumo inu musakutani? Musakudziwa. Pamene musazindikire kuti amadzala njere za chikayiko kuti ndawakayikire maswahaba, ndikayikire achina Bukhari wa Muslim, mwina inu mutaonongeka kale. Ngati mena anyamata ambiri akuonongedwera pano. Akutengedwa kumapita kuti ku Lebanon ena kupita ku Iran. Makaphunzitsidwa kumeneko. Kungota uko kumangochi uko. Zikuchitika zimene za achinyamata panopa. Ena apita ata akaphunzira Chishia abwere kuna ata athane ndi mawahabi.
akuphunzira ncholinga choti athane ndi chani ndi chisilamu chimene chili chisilamu chenicheni. So tikuyeneka kutani kuchenjera. Tili ndi topic yaikulu inshallah imene tidzafotokoze za mashia kuyambira kumayambiriro mpaka nakufikira pamene Allah adzafune kuti tifikirepo. Apo pati kungobenthula chabe. Ni buku nditula tundu lima peji 100 chakuti. Imene tidzakhale tikutani tikufotokozana inshallah zokuza aqidatu shia. Aqida ya ndani ya mashia. Chikhulupiriro chawo pa maswahaba, chikhulupiriro chawo pa Qur'ani, chikhulupiriro chawo pa Allah, chikhulupiriro chawo pa maimamu amene tikunenerawa, chikhulupiriro chawo chokudza muta ndu kwacho umene udalipo muthawi ya mtumiki. Chifukwa maswahaba adasimidwa ku nkhondo. Ndi Allah adawaloleza kenako adaletsa. Ndipo amene akunena hadithi imene ndi Ali ibn Abi Talib kunena kuti muta tupi kwa Allah analetsa yauma Khaybar. Muta udali ukwati wa temporary. Umene mamuna amata akapita kudera kumene ku nkhondo amata kukwatira mkazi kwa masiku 3 basi. Koma kumukwatira mkazi kwa masiku 3 amamukwatira mmene umakhalira ukwati wa nomo uli wonsewo. Pamakhala ndani waliyi amapereka mahali amakhala mboniso ziwiri. Unali ukwati ndi wenwe pamene iwo amapanga chiwerewere. Unena kuti mkhoza kupita dziko nalilonse nkukangotenga mkazi ndi kumakhala naye popanda olo chani? Popanda olo kuyendetsa mwambo ino sibola mumpatse cha ndalama. Ndikumanena tu ukwati umene ukadalipo be mpaka na lero. Ndeti mafusa kuti chabwino ngati ulipo ukwati mpaka na lero. Tipatseni ana anu akazi ota ukwatileso pamuta amakana. Chifukwa chani amadziwa kuti iwo zimene amapangazo ni nyasi ndi zinthu zimene zili chiwerewere. So pali zambiri zimene mashia amatani amakhulupirira. Zimene anthu amayankhula pamwamba zimenezo ndi zazing'ono kwa basi. Zophatikiza chuma ndi dhuhuri mashia zimenezo zazing'ono. Amapanga inde koma zimenezo zazing'ono. Pali zazikulu kwambiri zokhuza akida. Zokhuza akida zimene inu ndine tikuyeneka titani tiuzane. Ndiye kuchoka pamenepa tatiyeni tibwerere tsopano kugawo lathu lokhudza shiriki ad-du'a imene mashia amapanga. Taona kuti mashia ndi gulu logalukira kwa ahli sunna wal jamaa pa chinthu chimodzi chokhachi. Chinthu chake chiti anapanga maimamu kukhala ndani mafano chidule. Iwo zikhulupiriro zawo zimene zilipo zambiri ndi zosemphana kwambiriso ndi chisilamu. Ndiye tatiyeni tuone imodzi mwa ahadithi yawo amene adasunga tikabwera mu Biharul Anwar. Biharul Anwar ndi buku limene adalemba al-Majlisi yemwe ndi mmodzi wa mashehe yao kuchishiyako amene amamutenga kuti adalophunzira kwambiri chani ma ahadithi. Al-Kafi ndi amavolume ochepa oyerekeza ndi chani Biharul Anwar. Ndiye mu Biharul Anwar muli ma ahadithi onyasa kwambiri. Ena mwa iwo ndi amene tifuna tiachule hapa. Akuti mmodzi wa maimamu adayankhula kuti man da'a Allah bina aflah. Aliyense amene wapanga dua kwa Allah kudutsira mwa ife amene watani wapambana. Zikusiyana pali nda Kristo. Amene wachita dua kwa Allah kudutsira mwa ife amene watani wapambana. Kristo amanena kuti cha palibe kupulumuka popanda kudutsira mwa ndani. Choncho timpemphe Mulungu kudutsira mwa Yesu. Ngama mpempha Yesu, Ambuye Yesu mudzina lanu, kapena Mulungu mudzina la Yesu. Muli mosema amene apangira muja koma amampempha Isa ibn Maryam. Ndiye nawonso awa mashia ali ndi chani? Ali ndi mahadithi ngati amenewa amene akuti izi tikunena kuti awa amene tikuatchulawa Ali, Hassan, Hussein ndi zidzukulu zake akungowana mizira si zimene anatani anayankhula. Mundimvetsetsa. Ali ibn Abi Talib sana yankhule nyasi. Hassan wa Hussein sana yankhule chani nyasi izizi. Izi ni nyasi zimene mashia azipeka pofuna kuti chikhulupiriro chawo chimene ali nacho chazichitanibe azichipangabe. Ngati mmene zinakhaliraso pakati pa Kristu amene adasinda zomwe Allah subhanahu wa ta'ala adavumbulutsa kwa Isa ibn Maryam adazisinda ncholinga choti chani atsatirebe zimene wamatani amafuna. Ifaka Allah kunena kuti wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. Maiwo munali ummiyun anthu osadziwa kulemba ndi kuwerenga. La ya'lamuna alkitaba samalidziwa buku lake liti al-Injil. So Allah kunena kuti tikadutsa aya imeneyi kupita kutsogolo fawailul lilladhina yaktubuna alkitaba biaydihim. Soka ili kwao amene alemba buku ni manja awo.
thumma yaquluna kenako pambuyo pake nama yankhula kuti hadha izi zimene zili mbukuzi min indillahi nizochokera kwa ndani? Kwa Mulungu. Inu Bible simudapeza mu verse lonena kuti imwani kwa musaledzere. Allah nganene zimenezo. Pamene Allah mu Qur'an akunena kuti innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu, nditudi zinthu zoledzeretsa, juga, kukhulupirira mipaliro zimene apanga za shiriki, ndi wal ansabu ndi ntchito zopangidwa ndi shaitani, fajtanibu zitalikireni, singizati mowa musawuyandikire muutalikire, la'allakum tuflihuna, choninga choti mukhaleta opambana. Ndi Allah akanena kuti imwani ndi musaledzere, akauza anthu akamwe zinthu zopangidwa ndi shaitani, kusonyeza kuti ndi zinthu zimene anapanga Adi kuti azimwa vinyo lero atani Aroma. Fa Roma amamwa vinyo ndeke. Ati vinyo osasa ati ndi amene Yesu anamwa. Yesu akamwemo. Yesu akamwemo. Anayika mmene mu zinthu kumanena kuti Mulungu Tate, Mulungu Mwana, Mulungu Mzimu Woyera. Onsewo ndi amodzi. Pamene Allah subhanahu wa ta'ala anena kuti wala taqulu thalatha, musanene kuti Allah alipo mutatu. Kwauza ndani? Ahlul kitab, Ayuda na Kristo. Ndi zinthu zimene zili zodabwitsa kuti lero lino wina muguluso la Islamu azitenga chikhulupiriro cha Kristo chija ndikumanena kuti ichi nche Chisilamu. Kumati yemwe angapemphe Allah kudutsira mwa ife amene wapambana. Kupambana kwanji? Kupatulapo kuti wapambana kuti akalowe ku jahannam. Chifukwa chipambano chimenecho ndi cha ku jahannam eti. Aya Allah kunena kuti yemwe amadzikweza, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, nditudi anthu amene amadzikweza pa ibada yanga, pa nkhani ya madua kumapempha ena posakhala ineyo, amene ndikamulowetsa ku moto momuchititsa manyazi. Ndiye wina akanene kuti ukapempha kudutsira mwa munthu upambana. Kupambana kwanji? Kupatula kuti akufuna kuti anthu agwere mu zimene zingawapangitse kuti akalowe ku motoko. Ndi zimene akufuna atakuyitanira kuchani? Kuma ku moto. Ndiye akunena kuti waman daa bighairina, aliyense amene angapemphe posakhala kudutsira mwa ife halaka, amene aonongeka. Aonongeka bwanji munthu akupempha direct kwa Allah? Kupempha direct kwa Allah mesa ndi chipambanocho. Sinza atasemphanitsa eti. Malo monena kuti man daa Allahu bina halaka. Akameneka kunena choncho kuti amene angampemphe Allah kudutsira mwa ife aonongeka. Waman daa bighairina aflah, ndipo amene angapemphe Allah posadutsira mwa ife amene apambana. Hadithi imene ikokhala choncho ndiye tikanadziwa kuti mawu amene anayankhula ndi ndani? Ja'far as-Sadiq. Ndi as-Sadiq azikayankhula kuti munthu achilungamo azikayankhula kuti amene wampempha Allah kudutsira mwa ine amene wapambana. Chilungamo pamene kuchilipo palibe, ndi bodza lokaloka limene. Mukuona eti? Mpakana adafika Mashia, tikabwera mu Biharul Anwar volume 26 patsamba 319 muli chapter chimene chili ndi mahadithi okaoka amene akunena kuti inna du'a'il anbiya'i istajibu bitawassul bihim salawatullahi alayhim ajma'in. Dua ya atumiki kuyambira Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpakana pa Adam akutonsewa dua yawo imayankhidwa kudzera mwandani mwa maimamu amenewo. Inzona ziwetu mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akutaka mapempha kudutsira mwa Ali, kuti Allah mudzina la Ali mutiteteze ku chilango cha moto. Pamene tikabwera hadithi sitipeza hapo zimenezi mulibemo, koma iwo azika akuti dua ya atumiki imayankhidwa kudzera muchani? Kudzera mu at-tawassul, kupeza njira yodziyandikitsira kwa Allah kudutsira muchina chake. Ndiye kudutsira kwake amadutsira mama imamu. Komanso wal istishfa ya maimamu, akuti maimamu ndi amene amanyamula zimene atumika kupempha ndi kukazipereka kwa Allah kuti Allah atumikana kufuna izi. Pamene wallahi mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam ali moyo, Hasan kadalika mwana kamene kamasewera pansana pa mtumiki. Mukudziwa zimenezo? Hasan amasewera pansana pandani? Pa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam, mtumiki yakuswali, ndipo pa swala hapo amampempha Allah direct. Nde imagine Allah subhanahu wa ta'ala
akumuyanga mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam popanda wina wake amene ali nkhala pakati. Nde wina akabwerera ndikumanena kuti mtumiki wa Allah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam amapempha kudutsira mwa Hasan ali pansana pake. Kuti Allah ndikukupemphani kudutsira mwa mwana kali pansana pangapa. Mtumiki amene akakhale mtumiki. Anthu awa alibe mantha. Ndikuzana. Ndipo alibe ulemu ndi mtumiki. Chifukwa kuti manati mashia ndi anthu amene adalumpha malire pa mtumikiyo, pa maswahaba ndi even pa Allah kumene. Foko ndikumpeputsa mtumiki. Kamwana kuti kali pansana kakusewera pamenepo mtumiki akuswali ndi akanena kuti mtumiki amapempha kudusira maka mwana kamene. Mitu yawo pamene kusimagwira ntchito. Mitu yawo sikugwira ntchito. Ndiye chapter chimene chakuti iwo anachipanga dedicate kuti atumiki. Ndi anamba kuyankhula amene mutamvani. Akuti Ar-Ridha alayhi salam qala adayankhula Ar-Ridha Imamu Ar-Ridha alayhi salam kuti falamma ashrafa Nuh alayhi salam ala al-gharq da'a Allah bihaqqina fadafa'a Allah anhu al-gharq. Akuti pamene Noah ankafuna kumira mu chombo chija pamene chinkaenda pamadzi ndiye madzi aja adachuluka kwambiri Noah amafuna kumira ndiye akunena kuti Noah anapanga dua kwa Allah kudutsira mwa ifeyo mwa maimamu fe. Ndiye Allah adachipanga chombo chija kuti chisatani chisamire. Zona zimene pamene Allah akuyankhula kunena kuti tajri bi ayunina, chombo chimenechi chimayenda kudutsira m'maso athu, yani Allah namene amachiongolera. Allah amachiyang'ana chombocho kuti chiyende motere. Ndiye wina akanene kuti Noah amapempha maimamu kuti amuthandize chombo chimenechi chisamire. Ndiye akunena kuti pamene Ibrahim alayhi salamu adaponyedwa mmoto, da'a Allah bihaqqina, adapempha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kudzera mwa ife, faja'ala Allahu an-nara alayhi burdan wa salama. Ndiye akuti Allah adawupanga moto uja kwa Abraham kukhala wozizira ndi wamtendere. Chifukwa choti Abraham yatu apempha kudutsira mwa maimamu. Akuti ali pambalipa kunati iwe ali tampemphe Allah auzizirise moto ngali ati basi Allah uzizirise na Allah ndikuziziritsa. Abraham amene ali tate wa akida, amene Allah akumunena kuti hanifan musliman, adali wosapembedzapo mafano chiyambireni wogonjera mwa Allah. Ndi apa sikupembedza mafano ku malo mopempha Allah akampemphe munthu kuti takanipemphere kwa Allah sikupembedza mafano kwani. Ndi Abraham amene Allah akunena kuti hanifan, lero lino yena akumpanga kuti yesana ali hanifa, amene sana kanine mwatumiki akaniraka akukaniraso mu Qur'an, akukaniraso muchani mu Qur'an. Wa inna Musa alayhi salam lamma daraba tariqan fil bahri, pamene Musa adatenga kapena adaenda njira ija yapakati pa nyanja ija, da'a Allah, adapempha kwa Allah bihaqqina, akuti adapempha kwa Allah kuti Allah taipangeni njira ikukhala youma kudzera mwa maimamu achina Ali. Ndiye Allah adaipanga njira ijo khala yagwagwagwa. Ndiye Musa adaenda pamene paja Bani Israila kuoloka kukafika mbali nayo. Zona zimenezo. Wa inna Isa alayhi salam lamma arada al-yahudu qatalahu da'a Allah bihaqqina, pamene Ayuda ankafuna kuti amupe Yesu mwana wa Maria, akuti yeye adapanga dua kwa Allah kudutsira mama imamu, ndiye Allah adamupulumutsa iyeyo mukuphedwa ndipo adamukweza kwa Allah. Akuti Yesu adapempha kudutsira mwandani pamene pato akuaphweketsa atumiki amene akunenedwa apa ndi ulul azmi minar rusul, atumiki amene ali akulu 5. Oyamba ndi Noah, wachiwiri ndi Abraham, wachitatu ndi Musa, wachinayi ndi Isa, ndipo omaliza ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndi atumiki sewa awavula nyota zawo. Ndi atumiki amene adagwira ntchito yayikulu kwambiri ndipo adakumana ndi zokhoma zochuluka. Adadalira mwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo adampempha Allah subhanahu wa ta'ala billaili wan nahar, usiku ndi usana. Ndero lino wina akabwera akanena kuti amene amapempha kudutsira mwa achina Ali, amapempha kudutsira mwa Hassan Hussein
wallahi anthu amene ndachikonge kwambiri. So mashia amalumba malire ndithu pankhani yachani ya dua. Izi tikuyankhula chifukwa ena alipo amene akuchita, musone ngati inu ngati simachita ndeti pali ena ake samachita. Akuchita zimenezi ndani? Anthu. Kupita ndithu pamanda pa munthu ndikumalira kumatusa misozi kumampempha amene ali mmenemo. Kumapanga sajida ndithu pamanda ndani? Ali. Kupanga sajida pamanda ndani? Hussein. Pamene sizili zoyeneka kuti ife titani tifike pamalo ngati amene. Ndiye tamvani zomwe adayankhula zokhudza Adamu alayhi salam. Tikabwera mu tafsir Ayyashi, tafsiri imene ndi nyasi sokwa basi, muli nyasi zokhazoka. Tafsir Ayyashi komanso hadithi yomwe tikipeza mu Biharul Anwari akuti lamma askanahu Allahu aljanna, pamene Allah subhanahu wa ta'ala adamukazika Adamu alayhi salamu mujanna, mathala lahu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam wal Hasan wa Ali wal Husayn salawatullahi alayhim fanadhara ilayhim bihasad. Akuti adaonetsedwa kwa iyeyo Adamuyo mtumiki sallallahu alayhi wa sallam, Ali komanso Hasan komanso Hussein, and follow amene adaonetsedwa kwa Adam pamene Adam anali kuti kujanna, pamene poto Allah sadalenge anthu ena onse wangolenga ndani Adam yeka, koma kuti mtumiki sallallahu alayhi wa sallam, Ali, Hasan ndi Hussein radiyallahu anhum akuti adaonetsedwa kwa Adam. Ndiye Adamu fanadhara ilaihim, adawayang'ana iwowa bihasad, ndi nsanje. Adawayang'ana ndi chani? Ndi nsanje. Komanso thumma pambuyo pake uridat alayhi alwilaya, idaonetsedwa kwa iyeyo wilaya. Tikati wilaya imene mashia amayika so gawo la chikhulupiriro chawo, kunena kuti munthu osakhulupirira mu wilaya amene sinshia. Wilaya ndi chiyani? Wilaya ndi utsogoleri wa Ali pambuyo pakumwalira kwanda kwa mtumiki. Kuti pamene mtumiki adamwalira amene ameneka kukhala mtsogoleri adali ndani? Ali osati Abu Bakari. Ndiye mashia awa amene ali imamia amakana za utsogoleri wa ndani? Wa Abu Bakari. Amakana za utsogoleri wa ndani? Wa Umari. Amakana aso za utsogoleri wa Uthman. Kunena kuti awawa maswahaba adatu wa adampondereza Ali, adachedwetsa utsogoleri wa Ali chifukwa Ali ameneka kukhala immediate khalifa pambuyo pakumwalira ndani? Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Akuti mtumiki adasankhiratu mtsogoleri ku Ghadir Khum, ku chitsime cha Khum. Ajili hadithi wamati hadithi Ghadir Khum imene akunena kuti Ali adasankhiratu kunena kuti akhale ndani? Mtsogoleri. Ndiye maswahaba adanyoza chilamulo cha mtumiki ndi kusankha Abu Bakari, kusiya lamulo lake la mtumikiyo losankha Ali. Ndipo Ali adampondereza chifukwa adali bize kusambitsa mtembo wa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam, pamene achina Abu Bakari, Umari ndi maswahaba ena anali bize kusankha ndani? Mtsogoleri. Ndama yankula mumvesa chisoni tu, inu mwinaso nkupatusa chisoni kumaona dinga kuti zimenezo ndizoona pamene wale anthu abodza. Ndiye Shia amene amaremekeza utsogoleri wa Abu Bakari amene sadalowe Shia akungwadira mashia uchani makobiri. Wallahi Shia amene samanyoza utsogoleri wa Umar, sanyoza utsogoleri wa Uthman, sanyoza Aisha wa Hafsa wa Muawiya, amene yoyo sadalowe Shia chifukwa Shia weniweni akuyeneka kuti asavomereze chani? Utsogoleri wa Abu Bakari, asavomereze utsogoleri wa Umar, asavomereze utsogoleri wa ndani? Wa Uthman, avomereze utsogoleri wa Ali basi. So akunena kuti wilaya imene idaonetsedwa kwa ndani? Kwa Adamu. Ya Adamu adaikana, kuikana. Ndiye janna idakwiya naye Adamu ndikuyamba kumugenda ni masamba ake. Ndiye falamma taba, pamene Adamu adalapa ila Allahi, kwa Allah, min hasadihi, kunsanje yake, komanso ndikuvomereza bilwilaya, kuvomereza za utsogoleri wa Ali pambuyo pa mtumiki, wadaa bihaqqi,
ndikupempha kwa Allah kudzera mu haki, kudzera mwa wani Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa Ali kupempha so kudzera mwa Ali, wa Fatima kudzera so mwa Fatima, wal Hasan wal Husayn salawatullahi alayhim kudzera mwa antu 5 amenewa akuti ghafara Allahu lahu, Allah adamukhulukira Adam. Wa dhalika qawluhu, ndipo awa ni mawu amene Allah akuyankhula mu Qur'ani kunena kuti chani, fatalaqa adamu min rabbih kalimati, adalandira Adamu kuchokera kwa mbuye wake mawu oti chani, akuti apemphe chikhuluko kudutsira mwanda mwa mtumiki, mwa Ali, mwa Fatima, mwa Hasan ndi Husayn. Zona zimene Islamu ndithu wanzeru zake azikakhulupirira zimene kuti ndizolondola. Pamene mawu amene Allah subhanahu wa ta'ala adampatsa Adamu alayhi salamu adali mawu onena kuti chani, tikabwera mu sura Al-A'raf, Rabbana zalamna anfusana, inu mbuye wathu ifeyo tadzilakwira tokha, wa illam taghfir lana, inu ngati simutikhululukira ife, watarhamna, ndikuti chitira chisoni, lanakunanna minal khasirin, mudzatipeza ife tili mugulawo sapambana. Mawu amene ndi amene Allah adamuphunzitsa Adamu kuti apange popempha chikhuluko kwa ndani? Kwa Allah. Rabbana innana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Pali apa kunena kuti bihaqqi Muhammad palibe. Ndiye muona kuti anthu awawa akuwaika atumiki mawu mkamwa mwawo osayenera, komanso akuita nthauzira Qur'ani mosatani mosalondola. Apa ndi pamene timanena kuti aliyense womva Qur'ani posadutsira mwa mtumiki ndi maswahaba ake amene ndotani ndosochera. Chifukwa chani? Aliyense akhoza kuita nthauzira Qur'ani imene akufunira, ngati imene apangira apa mashina. Uku ndikutanthauza Qur'ani imene akufunira twete. Chifukwa izi sizimene mtumiki adanena. Izi sizimene mtumiki adawaphunzitsa maswahaba radhiyallahu anhu. Ndiye muona kuti anthu amene alogalukira ndokawa amene asiya zimene mtumiki sallallahu alayhi wasallam ndi zimene maswahaba radhiyallahu anhum adazigwiritsa. Pamene mtumiki amanena kuti ma ana alayhi liyawma wa ashabi, anthu amene ali firqatun najiya, kapena kuti aljamaa, ahli sunna wal jamaa, ndi awo amene adzatenge zomwe ine ndi maswahaba anga tikuzigwiritsira ntchito lero. So zati mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam mutafsiri yake izi mulibemo izi. Zote Adamu anapempha kudutsira mwa iye, zote Adamu anapempha kudutsira mwa Ali, mulibemo izi mutafsiri ya mtumiki. Koma mashia anazika pofuna kuwakweza ndani maimamu amene wawa, pofuna kumukweza Ali, kukweza Hasan wal Husayn ndi zidzukulu zake kuposa maswahaba ena onse. Hasan ndi Husayn anali asana badwe pamene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adamusankha Abu Bakri kuti ayende naye muchani mulendo. Mtumiki adamusankha nda Abu Bakri kuti ayende naye muchani. Hasan ndi Husayn analasana ta bambo wao anali wachichepere, bambo wao anango wauza zoti gonani nyumba mwangamu, yani Ali kuuzida kuti agone nyumba mwa mtumiki, ndipo kukacha abwenze katundu amene anthu amamusungitsa mtumiki. Mtumiki amasungira anthu katundu, ngakhale anthu amamunena kuti ndotani ndo amisala. Amabwera kumaza sungisa katundu kwa iyeyo, ndipo amampezanso malingana ndi mmene mtumiki watani wazilandirira. Nde Ali adamuuza zoti iwe kale pamalo panga apa penda gona apa, kukacha mamawa anthu wabwenzere chani katundu wawo. Ali ndi amene anapanga zimenezo. Ali munthawi imeneyi anali wachichepere asanakwatire. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam anamusankha Abu Bakari, sada musankhe Umar yemwe adali wamphamvu, sada musankhe Uthman, koma adasankha nda Abu Bakari. Ndikukhala naye Abu Bakariyo pa ulendo wonse pano kafika kuti ku Madina. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala adatsitsa aya imene Allah akufotokoza zimene zidachitika mu mphanga, kunena kuti pamene adabwera adani kumamusakasaka mtumiki kuti amuchite chipongwe,
iwada ima pakamwa penipeni pachani pamphanga pacha kutera kuti akanangoti wina wake ni kungosuzumira akanatani akanawaona. Ndiye lero lino wina adzikanena kuti Abubakar adaononga Chisilamu. Kodi Abubakar akanafuna kuononga Chisilamu saka damupha mtumiki mumphanga amala awiri. Abubakar akanafuna kuti aononge Chisilamu saka namupha ababa amene anali awiri olo kukuwa uyu Muhammad uchadili naye muno saka napanga zimene za Abubakar. Ndiye lero lino Abubakar akakhale oyipa anthu amutukwane akuti analanda udindo kumulanda Ali amamulemekeza Abubakar mpaka na Ali adakwatira mkazi wa Abubakar atamwalira. Ali adakwatira mkazi wake wa Abubakar Asmaa binti Umais kumukwatira pofuna kuti Asmaa asakhale muchani muchipsinjo kumulemekeza. Chikondi chimene chidali pakati pawo lero lino anthu achichotsa chikondi chimene chidali pakati pa maswahaba ndikumauza anthu kunja ku dziko lapansi kuti maswahaba awanali anthu otani odana. Ndiye tikufuna kuyankhula apa kunena kuti sizoona kuti lero lino munthu adziwa kweza awawawa achina Ali, Hasan wal Husain ndi zidzukulu za al-Husain mopyola malire tiwalemekeze chifukwa ndi anthu amene adali abwino kwambiri. Ali ni mmodzi mwa anthu amene adali abwino. Hasan wal Husain tumikanena kuti ndi atsogoleri achinyamata ku janna. Anayankhula choncho mu hadithi. Ndiye ifeyo tuwalemekeze Fatima sayyidatun nisa'i ahli aljanna, hadithi ya sahih, kuti ndi bwana kapena dona wa akazi aku janna. Zimezo tizikhulupirire fana yankhula ndani ni mtumiki koma tisapyole malire pa iwowo mpaka na kufikira pomatani poma wapempha. Kati kumvana tisapyole malire mpaka na kufikira pomatani poma wapempha. Chifukwa kuwapempha awawa ndi chinthu chimene chili cholakwika ndipo ndi shiriki yomwe kuwatulutsa ambiri muchani muchisilamu. Ndiye Allah subhanahu wa ta'ala kuyankhula kunena kuti tikabwera mu sura Al-A'raf sura 7 aya 180 walillahi al-asma'ul husna, ndipo kwa Allah ndikumene kuli mayina abwino, fad'uuhu biha, choncho muyitanireni Allah ayo kudutsira mayina ati mayina amene nenani ya Allah. Mayina onse amene Allah alinawacha 99 amene tafotokozeredwa kuchokera kwa ndani kwa mtumiki sallallahu alayhi wasallam. Ya Razzaq, o inu opereka mundipatse kudzera munjira yabwino. O Allah, inu ndinu amene muli al-hayy wa muyaya alladhi la yamutu, amene simumamwalira. Tawaffani musliman, zanditenge ine ndilo gonjera malamulo anu. Ya Allah, anta al-ghani, o inu Allah inu ndinu olemera, wa nahnu al-fuqara, ndipo ife ndife amphawi. Atini fi dunya hasana, ndipatseni pa dziko lapansi pa zabwino. Wa fil akhirati hasana, komanso ku akhira mukanipatse zabwino. Wa qini adhaban nar, komanso muliteteze ku mavuto acha akumoto. Pamene popo ndizosonyezeratu kuti munthu amene yuyu akida yake ndi yabwino kwa basi. Koma pamene patikepo munthu wina tikamapempha Allah zona zimveka bwino ngati simamveka bwino kwa iwo ndi amisala. Ndi amisala. Chifukwa zikuchita kuonetseratu kuti sizingamveke bwino kumapempha kuti ya Ali atina fi dunya hasana, zona zimene oyi wa Ali tipatse pa dziko lapansi pano zabwino zona. Ya Abdul Qadir Jilani, zoka zimene lero lino asilamu sakufuna kutera kuti kamati chisilamu ndi chimene tikuuzana tupano. Anthu amafuna kuti tizingouzana za swala. Tiuzana za swala koma izazi kapanga kuseri. Paswala apa azimpempha ndani? Ali. Paswala apa azimpempha Husaini. Paswala apa azimpempha Muhammad. Ndafuna tizingoza kuswali ndi chonchi basi. Tikayankhula izizi tikuyambanitsa asilamu. Palikuyambanitsa asilamu. Asilamu sangagwirizane wallahi kupatulapo kudzera mu tauhid. Ndipo asilamu adzakalabe asakugwirizana chifukwa cha shiriki imene akutani akuchita. Ndicho asilamu sitingakhale ogwirizana kupatulapo kudzera mu at-tauhid, chifukwa tauhid imagwirizanitsa anthu. Maswahaba radiyallahu anhum adalo okondana adalo ogwirizana pakati pawo panalibe udwani, ruhamaa bainahum. Chifukwa chani? Tauhidihim sawa, akida yao inaliyota
yofanana, akida yawo inali yofanana, tauhidi yawo inali imodzi. Pamene lero lino mu nthawi ino ya Islamu tili m'magulu ambirimbiri, timangoonana Asilamu napanga shahada ni maswali kasanu pa tsiku ni masala ni matatu, koma chimene chimatisiyanitsa magulu ena onsewo ni nkhani yokhudza at-tauhidi komanso ni nkhani yokhudza chani as-sunna. Kodi tikamati tauhidi ni chani? Enawo tauhidi yawo ndionena kuti Allahu mkati mwake mukhalemo Ali. Enawo tauhidi yawo ndionena kuti Allahu mkati mwake mukhale ndani? Abdul Qadir Jilani. Allahu mkati mwake mukhale cha majini. Azichuramo mene mu majini. Kapena Allahu azichuramo azigogo awo mene. Imene ndendi tauhidi. Tauhidi kakale mene. Pamene tikamati at-tauhidi ndi kumpanga Allah kukhala mmodzi mu ibada warububiyatihi wal asma'ihi was sifat, akale mmodzi Allah tisa la sharika lahu, tisampadikizire mmenemo china chake ayi. Timpatule Allah basi kumpatula, tikampatula Allah kukhala apopo pamene ponde kuti taika tauhidi yenyewe. Koma pamene kuti kaikapo zina kuyedza miramu zina pamene si tauhidi. Anthu lina kuti ali pa tauhidi akudalira zitumwa. Tauhidi yanji mene amene ndi la ilaha illa Allah ngati si la ilaha illa Allah, amene si la ilaha illa. Nde mukadzaona Asilamu ena kunyasidwa ndi zimene tikuphunzitsana pano, muzangodziwiratu kuti chimenecho ndi chizindikiro cha anthu amene alotani opembedza mafano na mushirikuni. Mukadzaona Asilamu ena akulida dziko la Saudi, ndisakubisireni apa, mukadzaona Asilamu ena akulida dziko la Saudi, ndifanena kuti Saudi ili pa tauhidi komanso ili pa sunna. Ku Saudi akamaphunzitsana zophunzitsana zake ndizoti tisamphatikize Allah ndi china chilichonse. Pamene ku Irani ko mukapita mukapeza anthu ivi ni mtsogolero wa jeni wa Islamu ndi amene ali sopa tsogolo kupembedza ndani? Ali ndi ndani? Ni Husayn. Angaphunzitsa chani za tauhidi? Angauza chabwino zangi zokhudza jeni Saudi? Palibe. So Saudi ndi dziko lokalo wallahi limene Allah walisiya, limene Allah walitsalilitsa kuti liteteze chani? Chipembedzo chake. Sitikukana kuti ali ndizofoka, aliyesa amakhala ndizofoka. Amakhala ndizofoka, koma zofoka zawo sizofoka muchani? Mu tauhidi. Tikumvana eti? Choncho munthu amene ali wofoka mu tauhidi ndi oyipitsitsa kwambiri, kusiyana ni munthu amene ali wofoka mukuchita timachimo tating'ono. Chifukwa chita machimo ang'ono koma asakuchita shiriki, wallahi akalowa kujanna. Koma uyo amene akupewa machimo akulu enawo akupewa chiwerewere, akupewa kuba, akupewa katangale, katapira ndi zina zotero, koma akuchita shiriki, utamene ndi wakumoto. Mukudziwa zimenezo? Aliyense amene angabwerere kwa Allah subhanahu wa ta'ala asana mpatikize Allah ndi china chilichonse mu ibada yake, amene akalowa kuti kujanna. Ngakhale mkati mwakemo yeye atachita machimo akulu cha mtundu wake, Allah adzawapululuka. Fanyeni chifukwa tisada chite shiriki. Koma uyo amene wabwerera kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndi ntchito zabwino, amapereka, amaswali, amasala, amapanga haji, anali munthu olimbikitsa zabwino pakati pa anthu, koma ndikupezeka kuti yeye adali mmodzi mwa anthu omuphatikizira Allah ndi zinthu zina, amamphatikizira Allah ndi zolengedwa zake, ndipo amwalira sanalape, munthu amene ndi wakumoto. Allah sakamvera chisoni. This is why Kristo atapereka cha mtundu wanji. Koma ngati yeye angamwalire bali mkristu, amene ndi wakumoto. Tikumvana eti? Olo Kristo athandiza Asilamu mamiliyoni dziko lonse lapansi linoli. Iye ndikumwalira ali pa chikristu chake echo ndi wakumoto. Chimodzimodzinso Asilamu olo apereke sadaka yochuluka bwanji, koma ngati amadalira zitumwa, amene ndikumwalira kudalira zitumwazo amene ndi wakuti? Ndi wakumoto. Yes. Msilamu amene amadalira kwa sing'anga, amene amadalira kupita kwa azibusa, amene amadalira mufiti, ola aziswali, ola azisala, ola azipereka zakati, ola azipita kwa haji, kungomwalira ali pa zimenezo, munthu amene ndi wakumoto. Ndifake tikuphunzitsana izizi kuti tipewe chinthu chimene chingatonongere chani? Ntchito zake. Kuli bwino inu ndine tizifoka muzinazo. Chabwino kusavala hijabu tisamavale. Chabwino kuchita misecheyo tizichita mwapo ndi hapo. Koma na shiriki wallahi tisatani tisayandikire. Ndiye shiriki imene tikuphunzitsana hapa, shiriki ad-du'a, shiriki mukupempha wina posakhala Allah, imeneyo ndi imodzi mu shiriki yomwe Asilamu akutani akuichita mu nthawi yathu ino. Ndiye musamanya sire tikamauzana chonchi,
ndipo muzisangalala kuti inuyo ndiye mukuphunzira dini yomwe inu ndi ine timayeneka kuti tiiphunzire. Chifukwa enawo akufuna kuti izi zitisauzane. Akumafuna izi zitisauzane faka kumatsekereza ndikumayankhula kuti amene palibe china akukuphunzitsani ya. Cholinga choti inu musabwere kuno mukaphunzire za ufitizo azikakuuzani kuti chikakugwerani chovuta pitani kwa shehe wakuti akupangireni matarasimu. Ndizimene akufuna atuka. Mtumiki sana wa matarasimu. Maswahaba radhiyallahu anhum sana wa matarasimu. Amene anaambisa matarasimu ndi afiti. Mathalan Ahmad al-Buni wa kwa Algeria ukamina adalemba buku lake la Shamsul Ma'arif al-Kubra limene ladzaza ni matarasimu wadzaza ufiti anaphunzira kuchokera kwa mashehe achi sufi amene nawo sana la afiti. Ndiye akufuna inu mutenge zimenezo kumati zimenezo za Kiislamu. Muzipanga ije ni za matarasimuzo basi. Kumwalira muli pa matarasimu ndo wakumotoka. Ndiye ife tikuyeneka tiphunzire tiletsane zimenezo. Tisakakamire kudziwa za swala. Tisakakamire kudziwa za udhu. Udhu timudziwa inshallah, swala tidziwa. Koma tidziwe kae chimene chingapangitse swala yathuyo kusalandiridwa. Chomwe ndi chani? Shirki. Tuvana beti. Ndiye walillahi al-asmaul husna. Allah ndiye mwini maina abwino. Fad'uuhu biha. Muitanireni pa maina amene muitanire Allah pa maina amene. Chifukwa gani mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam atikabwira musahihi al-Bukhari kwa Musnad Ahmad akunena kuti inna lillahi 99 isman. Allah subhanahu wa ta'ala ni maina ukwanira chani 100 illa wahida, maina ukwanira 99. Man ahsaha amene wawasunga ndikuwadzi wabwino maina amene wawawa amene yudakhala aljanna akalwa kuti kujanna. Maina 99 ajao amene Allah ali nawo acha. Cholinga chake to Allah adawapereka cholinga choti titani tuwagwiritsire ntchito popanga dua. Fad'uuhu muitanireni iyeyo biha ni maina. So izatanga popereka maina yake onse aja cholinga chake chinachoti ife tisankhepo kuchekera maina moti dzimpemba nawo. O Allah, ino amene muli albasit wotambasula. Titambasulireni zabwino zanu zitipeze. Pamene munthu ochita shiriki sana chita shiriki. Koma o Allah amene muli otambasula kudzera mu dzina la Ali mutitambasulire Ali akutani pomene. Ndijani chimene chikunkudza Ali pa nkhani imene? Palibe. Awa amene akuitanira kushiriki akufuna kuti ife tidzipanga ziti zimenezi. Ndiye ife tisalole. Funzire zoona zenizeni ndipo tidziwe kuti Qur'ani sinabwere kuti munthu apange dua kwa Muhammad. Qur'ani sinabwere kumuza munthu kuti apange dua kwa Ali kapena Hussein kapena Hassan. Qur'ani inabwera kumuza munthu kuti apange dua direct kwa Allah. Asapange dua kwa Yesu, asapange dua kwa Uzair, asapange dua kwa mtumiki wina aliyense. Apange dua kwa ndani? Kwa Allah yeka basi. Wa qala rabbukum, ndipo Allah kuyankula tikabwera mu sura Ghafir, sura 40 aya 60. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wayankula mbuye wanu, ndipempheni ine ndipo ndidzatani? Ndidzakupatsani, ndidzakuyankhani. Choncho aliyense amene afuna kupempha ampemphe ndani? Allah subhanahu wa ta'ala. Fad'u Allah, choncho mpempheni Allah mukhlisina lahu din, ukumukiyeretsa chipembedzo chake icho. Walau karihal kafirun, ngakhale zwanyase okanirawo zwanyase. Ife tisapemphe mdzina la Yesu, tisapemphe mdzina la Ali, tisapemphe mdzina la Muhammad, tisapemphe mdzina la Hassan wal Husayn wa Abdul Qadir Jilani. Tipemphe mdzina la Allah ngakhale ena ake zwanyase. Ife tipemphe mdzina la ndani? La Allah basi. Zitikuzipeza mu sura Ghafir aya 14. Sura 40 aya 14. Fad'u Allah, mpempeni Allah mukhlisina, muli oyeretsa mitima yanu lahu din kwa yeye basi muchipembedzochi. Walau karihal kafir. Fatuma kufaru zima wanyasa fili kama mpemba Allah yeka basi. Ndiye tikaonaso mukuyankhula kwina mu sura Al-A'raf sura 7 aya 194. Allah kunati innal ladhina tad'una min dunillahi, nditudi utenga unde kupita kwa Shia wina aliyense kuti nditudi anthu amene mumawapembedza min dunillahi pambali pa Allah kumawapempha amene ibadun amthalukum, ndi chimodzimodzi ndi akapolo ngati inu nomwe. Ali adali kapolo, Hasan adali kapolo, Husain adali kapolo, anawo zidzukulu zawo onse anali akapolo Allah subhanahu wa ta'ala. Isa ibn Maryam ni kapolo wa Allah. Muhammad sallallahu alayhi wasallam adali kapolo wa Allah.
ndiye fad'uuhum taelekezani mwapemphe iwo falyastajibu lakum tuone Allah ku challenge tuone ngatanga kupatseni zimene mukutani mukusowekerazo in kuntum sadiqin ngati dinu mula otani onena zona ngati mulo okhulupira mwachoona chifukwa okhulupira mwachoona adi sapempha chani sapempha yena pambali pa Allah chifukwa Allah kuchallenge kuti innal ladhina tad'una min dunillahi awa amene mwapempha pambali pa Allah ibadu ndakapolo amsalukum ngati inu nomwe munthu kudalira chitumwa chilibe ntchito anthu ali makoso yo ndakapolo Allah njoka ndakapolo Allah ngati mmene tilili ife so chodalira njoka ni chani chodalira makoso ni chani chodalira kadzidzi ni chani ndipo mkuyankhula kwina Allah subhanahu wa ta'ala akunena kuti walladhina tad'una iztikuzipeza mu sura Fatir sura 35 aya 14 walladhina tad'una min dunihi ndipo awo amene mumawapempha pambali pa Allah amene mumawapempha mmalo mwa Allah ma yamlikuna min qitmir alibe kalikonse ngakhale kakhungu akanjere yatende alibe kutandaza lisada lenge china chilichonse chimene wanga chiroze intad'uuhum mutati muwapemphe iwo la yasma'u du'aakum sangamve dua yanu sangamve fali kumanda anamwalira ali kumanda wala usami'u ndi atati amva mastajabu lakum sanga kuyankhe ngatali chani ngatali moyo akunena ndani angelo akunena Yesu yemwe ali moyo cherekeze kuti Yesu amva koma sangati tani sangati angelo amamva majini amamva kwawo amene amapempha koma sama yankha china chili chonse alibe mphamvu zothandiza aliyense wa yawmal qiyamah ndipo pa tsiku la chiweruzo yakfuruna bishirkikum adzakukanirani shiriki imene mapangirani adzakutanini adzakukanirani apato Allah kutisambira mmanja eti Allah kutisambira mmanja ndiye tatiyeni tidziwe kuti ompempha ndi Allah basi palibe wina aliyense amene inu ndine tingatani tingampemphe atumika amene akwana mizira apapawa taonani tikaona mu sura al-anbiya sura 21 aya 87 Allah kuyankhula za Yunus Dhannun kunena kuti chani fanada fi dhulumati adaita na kupanga dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala mu adh-dhulumati ndaka mata adh-dhulumati hapa Allah jina akutandaza kuti wani adali mimba masomba mnalicha mdima nsomba imene ili pansi pa nyanja pamene sopali chani mdima komanso usiku midima itatu ndi adaitana Dhannuna sakuona china chilichonse kuitana kwa Allah kuti la ilaha illa anta subhanak palibe wina wopembedzedwa mwachoonadi koma inu nokha Allah amene mwayeretsedwa inni kuntu minadh-dhalimin ine nali mmodzi mugulanthu ochita chani zoyipa ndipo dua imene ndiye bwinonso kwambiri imene munthu adzipanga pa sajida la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin o Allah palibe wina wopembedzedwa koma inu nokha basi ndipo inu mwayeretsedwa ine nali mmodzi mwochita zoyipa ndikhululukireni swala iyo yonse munthu asamayiwale dua imene dua yabwino kwambiri tauhidi itu yatumiki nali imene apa Yunus wachulapo za jena apa za Ali apa nanga ajamanena kuti amapempha bi haki naja tuamveke senza dizimezi anzabodza anazipeka choninga chofuna kusocheretsa anthu ndiye tayankhula kwambiri ngani yokhudza awa mashia kuti ndi amene adalumba malire popanga shirki mu addu'a choncho ife situwatsatira muzimene amaitanira insha Allah tikakumana wiki ya mawayi kandi wiki yomwe ino Saturday tidzafotokozanso ena muguluso la Asilamu osakhala mashiyawa koma azibale yawo kati nene kuti azipongozi yawo kandi azipwawo masufiya amene samapangaso nchitidwe kuti chitidwe ngati umene amene so tidzawatambasule momveka bwino chifukwa tisakubisireni amwenye ambiri ali gulu liti la masufiya ngachi sufi fake mudzaone iwo za matarasimu zalibe nazo vuto ya amatha kumulemba shehe kuti azingo apangira chani matarasimu basi akuti business yawo izidali ndiye tikufuna kuti tiwafotokozeso amene
anthu tikuti atida titukwanidwa koma ife situkuopa kuti anthu atitukwane kapena atide koma tikufuna kuwauza anthu chani chilungamo wa qul alhaqi min rabbikum inu nenani chilungamo kuchokera kwa ndani kwa Mbuye wanu faman shaa falyu'min amene akufuna achikhulupirira chilungamocho wa man shaa ndipo amene akufuna falyakfur achikanira koma inna a'tadina lidhalimina nara koma Allah kunena ndithu ife tawakonzera anthu ochita dhulmu yaikulu kwambiri ndi shiriki ndakuyamba ndi shirikiyo ndi machimo akuluakulu amene watawakonzera moto senza ati amene angasankhe dala kukanira basi chilango ndi cha yeye amene angachivomereze chilungamo yeye ndi chani ndi janna